La auscultación del tórax de la parte interior tiene dos componentes, la auscultación pulmonar y cardíaca. Dentro de la pulmonar nos interesa el pulmón derecho, de la misma manera pedirle a la usuaria que inspire con mayor profundidad y de la misma forma de los segmentos izquierdos siempre bordeando el corazón, para no confundirnos con los focos de auscultación cardíaca. Y para la auscultación cardíaca es importante conocer los cuatro principales focos que tenemos. Es el foco aórtico, que se localiza en la línea paraesternal derecha, en el segmento del espacio intercostal y en este punto aórtico que nos permite escuchar la válvula aórtica. Del ventrículo izquierdo tenemos hacia el otro lado, en la misma línea y en el segmento del espacio, el foco pulmonar. Si lo desplazamos hacia abajo, hacia el quinto espacio intercostal de la misma línea paraesternal, tenemos el foco tricúspide. Como el nombre lo dice, es para escuchar la válvula tricúspide del ventrículo derecho, y en el mismo espacio intercostal, pero en la línea medio clavicular, tenemos el foco mitral. Para la válvula mitral, este foco es un accesorio de él que se localiza entre el pulmón y el tricúspide. Es importante guiarnos para la auscultación cardíaca con el pulso radial de la usuaria y mientras lo podemos percibir y podemos poner en práctica la auscultación y identificar si escuchamos el primero o el segundo ruido.